Liɛŋä lɛr ɛmɛ, lɛr ɛmɛ mi ci tuɔɔk thiaŋ rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Ca lat ɣöö thiaŋ bakä ɣɔaa kɛ thaak ŋuan ni bakä a ŋot piny ɛ guir guir. Ca lat ɛn ɣöö ca thɔr biɛli ja̱a̱ni ca kɛn ɛn ɛ jiɛn kɛ wä kɛ kui̱c ɛn daan wä kä Ulaŋ wä kɛn kɛ gɛl a cia. Ca lat ɣöö kuac kɛ mɛn jäl kɛnɛ kua ruac ɛmɛ kua jɛ lɛ thop. Thop kɛ jɛ kɛ nɛy tin kɔn ti liŋ kɛ ruacni rɛy cieŋ kä ɣöö na ti̱i̱t ro̱o̱diɛn. Kumɛ ja̱a̱ni ɛn täämɛ cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ci kɛn kɛ nööŋ ti la diecni ti go̱r kɛn ɛn ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ displace guäthnikiɛn diaal kiɛ bi kɛn Nuääri juɔc guäthni kɔn tekɛ thi̱n. Mi wëë tëë ci Nuääri ci kɛ rin kɛp ɛ bum kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi wëë jɛ gua̱a̱n ɣöö Nuääri bikɛ kɛp. Buɔ̱mdan ja̱a̱ni buɔ̱mdan ëë ji̱ thi̱n. Ji̱ ɛn bo̱r mi thilɛ jɛ mec ti la mec ko̱r. Thilɛ jɛ yiëënä ti dee kɛn yiëëth kɛ jɛ kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ tɛ̈ Nuääri. Kä Nuääri bikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ. Kɛn nɛy ti nɛn yɛn kɛ ti jäl kɛ wäär kɛ thɔr biɛli. Kɛ ji̱ tɛ̈r ti go̱r kɛ jɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ nath piny. Kɛ ji̱ tɛ̈r ti go̱r kɛ jɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ joc mun ala mun Eastern ji̱ Kenya mɔ kɛɛliw go̱r kɛ jɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ wi̱c piny. Kɛnɛ mɛ ɛ plan mi ca lat ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ tɛ̈t kɛ kɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn tekɛ Baliet. Ŋäc kɔn tɛ̈t cɔal kɛ Aguelek mi jiɛn bi̱i̱nɛ kä ja̱a̱ŋ tin kɔn tekɛ Baliet cɔal kɛ kɛ Abicɔk. Kɛn i̱ diaal a ti kɛ ti cio̱o̱diɛn luɔl gua̱a̱th kɛɛl kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ wi̱c kä border. Kɛ ɣöö Nuääri kɛn kɛ border kɛ kumɛ tɛ̈t kɛ kumɛ mɛn a kumɛ ja̱a̱ni mɛn kulɛ thiëëk kɛ Ulaŋ. Kɛn i̱ diaal ti kɛ ti ca rin rialikä ci kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn walɛ rɛy wi̱c kä Pangak ca Nuääri ca kɛ buk thi̱n bä kɛ rɛy nyal ce̱tkɛ mɛn buk kɛ na bä rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi na rin kɛp ɛ bum kɛ ɣöö rik ti ɣöö ni kɛn kɛ ben ci ɣöö ni kɛn kɛ mi thukɛ. Mɛn bia ŋa̱c bä wäni piny wëë kɛ mi wëë kä ruel kiɛ wëë kä tɔt. Kɛn thɔr biɛli diaal a ti cikɛ bi jal kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Mi kɛ Nuääri ti go̱r ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ Nuääri defend bikɛ kɛn ɛ lip ɛmɛn mi ci nhial ci ben. Kɛ ɣöö ci thɔr biɛlikiɛn ci kɛn dee lɛ jal dɔ̱ŋ dee jal rɛy nhialikiɛn. Mɛn go̱o̱rɛ ɛlɔ̱ŋ bä dee Nuääri dee kɛ riɛn go̱r mec te dee kɛ rɛy nhial dee kɛn kɛ bok kɛ jɛ. Kɛ ɣöö rɛy nhial ci kɔn bi näk ni ciaŋ kä thilɛ kɔn solution mi bi kɔn ɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö banɛ jɛ näk kɛ jɛ. Mëëdan ëë ca jɛ näk ɛ ŋuɛ̈ni rɛy wi̱c kä Nasir kä Doma. Go̱o̱rɛ jɛ ben ɣöö gua̱a̱th mëë dee na rin nyɔk mi riɛl na rɔ̱diɛn kä mi cɛ ben go̱o̱rɛ jɛn ɛn ɣöö dee jak kueer kɛ kä. Kä mi ciɛ jɛn dee na yuk tekɛ naath ti ca riɛlikä ti cieŋ ni rɛy ruɔ̱ɔ̱k gua̱a̱th daan la bi̱i̱ kɛ jɛ. Yɛn i̱ ti tekɛ kɛn mi ci dhiri kɔn dee kɛ rialikä dee kɛ riɛn tɔ̱ thi̱n. Pek na kɛn ni mi ci ben ɔni ɛn mi ɛ rɛy nhial mi la duŋ UN. Kä rɛy nhial mi la duŋ UN bä cɛ bi ben lɔr ɛ baŋ kɛn ruac kɛ naath. Ba tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ruac kɔn kumɛ Kiir Mayardit yuth ɛ rɛy nhial ji̱ UN. Kɛ ni ti kɔn gɛr kɛ rɛy nhial ji̱ UN kɛ ni tin kɔn tin la nɛɛk Kiir Mayardit bä. Wala kɛn ɛ bi kɛ la wä kɛ ji̱ UN kä ciɛ jɛn la ben kɛn bikɛ piny bi kɛn bɛ secure. Mi nɛn yɛ rɛy nhial kɛn mi jäl kɛn ti kɛn kɛ camera ni ti thor kɛ guäth diaal kɔn tin ti naath ti kɛ thi̱n. Mi ca ji̱ jɛn buɔr ca jɛ nɛn bi kɛn cu lar ni wä ci ni kɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Kä map kiɛ kä GPS jɛn bi kɛn cu go̱l i̱ yɔ ba dee jɛ mɔ ba ji̱ jak. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɛn wä dee na rialikä kä dee na buɔ̱m ni ri kɔn la Nuäär. Kä mi cɛ kɔn däk, why not? Dee na jiɛn kɔn ni diaal kɔn la Nuääri. Rɛy dhuaaran ko ca wä yɛn mi thil mi luäŋ yɛn ɛ kä thil mi gaŋ yɛn run kɛ jɛ la jiɛn jiɛn. Ko ca ko̱r ca yɛ dee tɛr kɛ tet, nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn liŋ. Nuääri buɔ̱mnɛ kä cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ mat. Nɛy ti kɔn tin cuɔ̱c kɛ kɔn, ciötkiɛn kɛ ca pär wec rɛy dhuaaran can ciötkiɛn can kɛ ŋa̱c kɛl kɛɛli. Nuääri kɔn tin ca kɔn betray. Nuääri kɔn tin cuŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn a kɔn näk. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö canɛ kɛ bi pär wec. Bia tekɛ mal ban lɛr diɛn ban jɛ lɛ ni ji̱. Bia tekɛ mal.